ярко. Я закрываю веки, не помогает. Я кладу ладони на лицо. Жарко, я не могу напиться, мне не хватает. Я не могу проститься ни на миг. Хочу менять около тебя, нужды линее, около тебя, солнце теплее, около тебя, я понимаю, что счастье есть, когда ты здесь, около тебя. Құрбылар 20-шы бөлім. Нүркен! Нүркен! Немене? Не боп қалды? Сөмкемді ұрлап әкетті. Мәшинеден, Нүркен, бар ақша сонда ет. Қалай алды? Қашан? Міне дәл қазір. Кел, кел. Чай, кофе. Чай, кофе. Вот. Міне, жаңа орынға үйреніп жатырмын. Интересно. Өмір деген қызығы. Нені айтасың? Тілегеніңнің бәрін бере бермейді дегенім ғой. Өтірік білмегенсіме. Біріншіден, сенге көшкен жоқ едік. Екіншіден, не айтып отырғаныңызды рас түсінбедім. Жұмысыма көңіліңіз толмаса ашып айтыңыз. Жарайды. Айтсам айтайын. Мұндағылар бұл орынға сен, ой, кешіріңіз, сіз отырат деп күткен еді. Неге? Ондай сұрақ мені қызықтырмайды. Керісінше, қызықтырғанда қандай? Көріп отырмын ғой, алдыңызды орап кеткеніме көнгіңіз келмейді. Әйтсе де, сіз екеуміз бақталас емес. Жақын дос болалар едік. А? Білем, мұндағылардың көбі мені жақтырмайды. Бірақ, бәріне жағу мүмкін емес. Оны өзіңде білесің. Өзің тәрізді, таңдаулы топтың тілін тапсам болды. Арамыздағы түсінбестіктің бәрін ұмытып, қызметіңнің өсуіне жағдай жасауға мен дайынмын. Ал болмаса ше? Болмаса, бар еңбегің зая кетеді. Кешір, ол да қолымнан келеді. Солай де. Кетшей ары. Жұмыстан шығам. Бар ақша ішінде кетті. Дүкеннен алатынымыз қанша? Болмашы бір деме. Әлі ет сүру керек. Замираға қарызымыз тағы бар. Ойланайға? Бір амалы бол керек қой.
Жалғыз амалы ақша тауып, айналымға жіберу керек. Яғни қарыз алу керек. Иә, тағы да қарызданатын болдық. Енді не істейміз? Кімнен аламыз, соны ойлайықшы. Еркіннің ондай ақшасы жоқ. Одан басқа сұрайтын адам да жоқ өз. Мадина ше? Жоқ. Замира ғана. Ұят қой. Қайта-қайта ала береміз бе? Амал ғанша. Кеттік. Өзім сөйлесем. Көмектесетін шығар. Рахмет, Әділ. Бірге жұмыс деген күндерімізді ұмытпаймын. Мен де. Кетіп бара жатқаныңыз өте өкінішті. Енді солай болды. Енді сіз жоқта бәрі басқаша болады. Сіз өте жақсы адамсыз. Тамаша басшысыз. О, қандай басшы болатынымды кім білген? Жарайды, қапа болма. Сонсың, ешкімге басындырмаймын деп. Уәде бер. Уәде. Ия. Ештеңе ұмытпаған тәріздімін. Жұмыстың бәрін тапсырдым. Ал, қош бол. Майра, айт. Өзім хабарласам. Жақсы. Полицияға хабарладыңдар ма? Жоға, қайдағы, есім шығып кетті. Дегенмен бірден арыз жазу керек еді. Мүмкін өзін суытпай тауып беретін бе? А? Енді кеш. Ішім удай ашиды. Тірнектеп жинап едім. Қараш енді. Жарайды, өкінбе. Садақа болсын. Папаң айтқан жоқсыңдар, ой? Жоқ, оны дегенің білмей ақ қойсын. Сенде ешкімге айтып қойма, жарай ма? Жарайды. Мазаң болмай отырау деймін сені. А? Ия, таң атқалы басым ауырып, жатып демалсайш. Жоқ, ештен етпейді. Қазір басылады. Замира жан, көмек сұрай келдім. Шаман келе ме? Тырысып көрейін. Қарыз бере тұрш. Мүмкіндігінше тез қайтарамыз. Қанша керек еді? Мынау келісім шарт. Ет өткізген соң 5 күнде ақшасын береді. Жарайды, оның қиындығы жоқ. Тек кешке дейін күте тұрасың. Есепшіге айтайын. Кассадан алып дайындап қоя жарай ма? Рахмет. Сен болмаса не істер едім мен? Басқа сұрайтын адамым да жоқ.
Мадинаға айтайын десем, ят, жас кіші сіңілім. Еркіннен де сұрай алмайсың, өзінің басы қатып жүр. Қой енді. Қазір бір-екі жерге соғып шығайықшы, жарай ма? Нұркінге айт, күте тұрсын. Мәшінемді шақыртайын қазір. Жүргізішіні де сынап көрейін. Қалай ойлайсың? Мұнда қандай түс дұрыс келек? Меніңше, бұл жерге күлгін, не сары, әйтеуір ашықтауы жақсы. Ашықтауы? Ол балаға күлгін түс дұрыс па? Дамир, қайдағы ол? Әлі келіскен жоқ біз ғой. Карина, ерте ме кеш пе бәрібір келсесің? Білмейм. Көрерміз. Оған дейін кабинетті жөндейік. Тоқта, қайдағы кабинет? Қоя тұр оның да. Ауруларыңды үйде қабылдайын деп бедің? Жоқ. Үйде істейтін жұмыста жетіп жатыр. Жарайды. Кабинет дегенді ұмыт. Бұл бөлме баланыкі болады. Дамир, бала асырап алу оңай міндетті емесің? Бұл саған кино түсіру емес. Сонда кино түсіру оңай дегенің бе? Жоқ, жаным. Жарайды. Ешқандай қарсылығым жоқ. Жақсы. Тек асықпайықша. Әлі де ойланайық. Болды, көп сөзді қояйық. Ертең дүкенге барып, керегімізді таңдап аламыз. Келістік қой. Жарайды. Жақсы. Айдар, бүгін екі рет телефон соқтым. Алмадыңыз, себебі не? Кешіріңіз, музыканы қатты қойып ем, естімеппін. Бұдан былай ешқандай сылта болмасын. Іздеген кезде табылатын боларсыз. Жарай ма? Жарай. Мәшінеңіз кір ғой. Жұмағансыз ба? Кешіріңіз, қолын тимеді, үлгере алмадым. Енді қайталанбайды. Иә, солай болсын. Жақсы. Келдік. Айдар, есіңізде болсын. Тоқтаған бойда есігі ашып, түсіріп аласыз. Жарай ма? Жарайды. Бәрін тәптіштеп айту керек, ә? Өзі білсе қайтеді екен, ә? Жақ, ой, іштейсе бермесеңші. Бірінші күн қысылатын шығар. Жоқ, құрбым. Алғаш күннен бастап орнына қойған дұрыс. Міне, келдік. Сәлематсіз ба, Замира? Қайырлы күн, Айсылу. Сәлематсіз ба? Құрбым екеуміз жаңа дүниелеріңізді көруге келдік. Біраз нәрсе түсті деген хабар алдым. Иә, расында жаңа түскен зат көп, және шетінен өте әдемі. Бізге лайығы бар мекен? Бар, әрине, міне көріңіз.
Айнур, хорош? Мынау қалай? Осы дүкеннің заттарын жақсы көрем. Я, демекен. Жақыннан көрсетіңізші. Отырыңыз. Қазір әкеліп берем. Рахмет. Жүр. Айнур, хорош? Қандай әдемі? Я, керемет. Сондай нәзік. Маған мына біреу ұнайды. Қараш. Ұнай ма? Тағып жүрерім едің. Әрине. Айсұлу, мынаны аламыз. Әдеттегідей картамен төлейсіз бе? Айнұржан, саған сыйлық. Сөмкеңе ішің ашмасың. Қой, мұның не, Замира? Сұлы құрбыма әдемі сырға. Шын жүректен ала ғой. Көңілің көтерілсін. Ой, өте қымбат қой. Қой дедім. Рахмет. Міне, құжаттарының бәрі дайын. Машинеңіз міне. Нөмірлерін тексеріп, кете беруіңізге болады. Рахмет. Поздравляю вас. Құтты болсын, игілігіңізге мініңіз. Көп бұзылып, әуреге салмасын. Ұмытып қалдыңыз ба? Әйелме алып тұрмын. Әйеліңіз бақыт екен. Бәрі-бір сізді де құттықтаймын. Жолыңыз болсын. Рахмет. Рахмет. Жаңа мәшіненің иісі. Керемет. Ғани сондай сыпайы, әдепті жігіт, басқаларда емес. Шын ба? Соны мен алатын шығар. Саған да ұнап қалыпты. Қойш. Маған керек ол емес, білем ғой. Я, бизнес, табыс, мансап та керек. Бәрі жақсы, бірақ үйге еркек қажет. Я, әрине қажет. Бірақ еркектің де еркегі бар. Кейбіреу жатып алып, қиялдағаннан басқа түк бітірмейді. Я, жалпы қазір лайықты жігіт табу қиын. Әр кімге, әр түрлі. Әне, Мадинаның төңірегі толған жігіт. Әлі таңдап жүр, таңдап жүр, тазға жолығады ғой дейм. Арсен деген біреу жақсы дейді. Бұл оны көз келмейді. Е, менде естігенмін. Өзі ажырасқан жігітті, е? Онда не тұр? Демек өмір көрген, тәжірибесі бар. Міне, өзі де келді. Сәлем. Сәлем. Сен қайдан жүрсің? Жай, кофе ішейін деп. Кешіріңіз, бір шыны кофе болса, сүтпен. Көңіл күйің жоқ, бірдеңе болды ма? Жоқ, әшейін. Не болды дейм? Жұмыстан шығып кеттім. Қой. Не дейді? Енді не істейсің? Білмейм. Біраз жүре тұрам. Сонсын көрерміз. Жарайды, саспа. Бір реті болар. Ақылды қызсың ғой. Ой, мына басым қоятын емес. Сен өзің бара бер, Шайнұр. Ендігі дайын болған шығар. Жарайды, сен ше. Үйге қайтам. Демалам. Қалай отыр, ә?
нағыз шабандоз. Е, жылқы малын жақсы көреді. Атта сезеді оны. Бүгінге жетер енді. Бер жақындыңыз. Міне алыңыз, рахмет. Бүгін қалай болды? Тамаша. Жарайсың. Сізде жарадыңыз. Атқа жақсы отырады екенсіз. Рахмет. Я Мадина сәлем. Бәрі жақсы, я. Ипподромдамын. Я. Енді үйге қайтам. Жарайд. Кешке соғып шығам. Жақсы, я, сау бол. Кешіріңіз, есіміңіз кім? Танысуға бола ма? Болмайды. Күйеуім бар. Өкінішті. Мам, кешке қыздармен қыдырайынша. Жарайды. Қайда барасыңдар? Әлі білмейміз. Киноға не кафеге баратын шығармыз. Бұл кім? Білмейм. Бар, аша салшы. Амансың ба? Сәлеметсіз бе? Замираға келдім. Түсінікті, осы жерде күтіңіз. Саған келіп тұр. Жігітің. Ғани? Ағани? Сәлем. Сәлем. Кір, босағыда не ғып тұрсың? Осында күттеген соң... Кім айтты? Жас бой жеткен. Кір. Ай, бой жеткен. Киев ал. Мен кете берейін. Чай, кофе? Білмейм. Су болса... Жарайды, кел. Анар көп кешікпе, жарай ма? Жарайды. Өде ғой. Сау бол, мама. Сау болыңыз. Сау бол. Алды мен кеңсеге барып едім. Бүгін жұмыс істемей қояйын деп едім. Рас па? Рас. Ендеше шай ішейік. Шейік. Сағындым. Нені? Нен емес, кімді? Түсінбедім, не деп тұрсың? Енді үйде ешкім жоқ, қызың кетті. Оңашамыз ғой. Мұны мен не демексің? Жалпы қайда тұратынымды қайдан білдің? Өткен жолы өзің айтқансың. А, мүмкін. Жоқ, мұның енді артықтау болар. Қой дейм. Неге онда не тұр? Айыпқа бұйыратын несі бар? Жетпеген осы ет. Болды. Шәш болдық. Егер осындай оймен келсең, жақындама. Жақындама. Кешірші. Жақсы, кейін сөйлесеміз. Сау бол. Thank you.
Нуркен, қанша айтам саған? Тұрған жерімді қоқсытып, не қылған әдет? Ұмытып кетіппін. Кешір. Е, бірдеңе шықты ма? Е. Міне, Замира берді. О, әкел бір. Әйтпесе тағы айырылып қаларсың. Жоқ, енді айырыла қоймаспын. Айнұр, мен бұлай ойладым. Енді бар ғой, етті алыстан алу керек. Жайлаудағы малшылардың өзінен сол дұрыс болады. Алыс жолдың бейнеті көп, қауіпті де. Қарыздан тез құтылуымыз келсе, басқа амал жоқ. Ертең ақ жолға шығып кетемін. Енді солай десең, ол да дұрыс шығар. Жүр кеттік, үйге жеткенше ақылдасайық. Ой, дүниеміз қайда? Алып кетті. Көшеден біреулер келіп, алды да кетті. Не дейді? Алып кеткеніңіз. Солай, алды да кетті. Ауыстыру керек деп баяғыда айттым ғой. Енді не істейміз? Не істеуші едік, ештеңе. Ертең барып жаңасын аламын. Аламын емес, аламыз. Неге сен жалғыз алуың керек? Жоқ, жаным, бұл отбасының шаруасы. Байқамай айтып қойыппын ғой. Не болсынша, ертең бірге барып аламыз. Ал жарайды, жақсы, қазір тез жиналып, Мадишаға барып келейін. Тек көп отырма, жарай ма? Жарайды. Мен дем ала тұрайын, шаршадым. Жақсы. Әлі болды, бүгін кетеміз. Жата-жата шаршадық қой. Шығатын болдыңдар ма? Иә, қазір егір киімге шегімізді келеді. Біз дайынбыз. Айтыр жазылып шыққандарың дұрыс болды. Біраз қиналдыңдар ғой енді. Айтпа, басыңа бермесін. Сұмдық. Не ғып кешігіп жатыр екен? А, міне келді. Привет. Сәлем. Сәлем. Бәріне келдің бе аяқ киімді? Привет. Сәлем. Сәлем. Жарайды, мен жүре берейін. Тоқтай тұр, тез боламыз, Данияны киіндіріп алайын. Егір, Эля мен әңгімелесе тұрш. Эля қалың қалай? Былай, жаман емес енді. Міне, көңілін сұрай келсем, шығайын деп жатыр. Иә, жақсы болды. Данияны жаман сағындым. Иә, сағынбағанда ше. Содан? Содан сол. Шай ішіп, мамама қырындап отыр. Ой, ол деген керемет қой. Енді мамаңның жігіті бар. Оның үстіне фотограф. Жеңілтек біреу тәрізді. Қасында сенімді жігіт болса дейім. Бір жағынан мамама жаным ашиды. Бәрінің ойы тек алдап кету. Алдағаның нес? Жоқ, тура мағынады емес. Ақшасын алады, бітті. Жоқ, сенде қызықсың. Мүмкін олардың махаббаты сондай шығар. Мира, мамамды білем ғой. Бәрібір араларында ештеңе болмайды. Сен өзі папаңмен қатынасып тұрасың ба? Иә, әйелі, балалары бар, мектепте оқиды. Иә. Бауырларың бар ме? Қызық. Қатынасасыңдар ма? Жоқ. Папам бір рет ертіп келген. Ол кезде кішкентай болатын. Жоқ. Мынауың тіпті қызық қой. Осынша жыл бауырларың бір көрмет деген, ұят қой. Мира, үнді фильмі ме? Түрік хикаясы. Пап, қашан жүгіріп ойнаймын? Білмеймін. Бір аптадан кейін шығар. Мектепке де сол кезде барам ғой, е?
Дәргер демалу керек деген. Дәргер айтса, дұрыс. Демаласың. Тамаша. Даня, Иришан сағындың ба? Өсекші болса да бәрбір сағындым. Игорь, Елен, тала кетеміз ғой, е? Әрине, ала кетеміз. Данил, Настя. Хундай мәшінесі сыйлық ретінде мамаңа тартылады. Қабыл алыңдар. Тоқта, әзілдеп тұрмысың? Жоқ, Настя. Бұл сенің мәшіне. Мама, керемет қой, енді сенің мәшінең бар. Ойнап айттың ғой, е? Жоқ, Настя. Рахмет. Тамаша. Көрдің бе күйеуім қандай? Тоқта, өзім жүргізіп барайынша. Қайда барушы едің? Куәлігің қайда? Үйде, қане отыр. Үйге жетіп алған соң армансыз жүргізесің. Жарайды. Қане кеттік. Жүр. Түсі қандай керемет. Сәлем, сәлем. Не істеп отырсың? Қағаздарымды реттеп отырмын. Неге? Жұмыстан шығып кеттім ғой. Қалай? Солай. Шын ба? Шын болғанда қандай? Қалай, дұрыс жасадым ба? Дұрыс әрине, намысыңды таптатпағаның дұрыс. Сон-сон, Мәдина, сенің біліңмен, асықпа, біраз ойлан, одан жүз есе артық жұмыс табылуы мүмкін. Өзімің де ойым сол. Айтқандай, сен алғы йогаға шақырушы едің. Қолым боста, бастап кетсем дейм. А, айтпақшы, жаңалық естідің бе? Қандай? Настя кеше ауруханадан шықты ғой. Сөйтсе, Игорь мәшіне сатып әперіпті. Қой. Ия, азамат екен. Рулге отырған шашыдай алмай жүр. Тамаша, баяғыда міну керек еді. Ал өзің қашан мінесің? Білмеймін. Дамир кино түсіргелі жүр. Жобасын жақсы қабылдапты. Солай де, не туралы? Өз де білмейді, әлі ой үстінде. Не болушы еді, махаббат туралы шығар. Ия, мен де бұрын жұмыстан басқаны білмеушем. Енді... Енді ол жоқ. Несіне қарап жүрсің? Кеуге шық, шаруаның асында қаласың. Ой, білмеймін. Әзір шыққым келмейді. Әншейін қалыптасқан өміріңді өзгертуге қорқасың. Ал ол еркіңнен тұс өзгеріп жатқанын көрдің ғой. Айтпа, жұмыстан кеткеніме әлі десем бейім. Өзіңде не жаңалық? Айтарлықта ештеңе. Бір апта жұмысқа барғам жоқ. Үйді жөндеп жатырмыз. Дүкен аралап, жиһаз іздедік. Чио-чио санынан перде қарадым. Жарайсыңдар. Иә. Сәлеметсіз бе, Ануар? Иә, үйдемін. Жоқ, қолым бос. Иә, өзім хабарласайын. Иә.
Баяғы ануар ма? Ия, соның өзі. Мирамханаға шақырады. Арсен ше? Ой, не Арсен? Арсендерің ешқайда кетпейді. Татула сайық деген бұйрық күтіп жүрде. Немесе әдеттегдей өзгелет. Қарай көр, қандай тәкәп барсың, а? Байқа, осыңнан шығып кетуі мүмкін. Шықса барсын. Баратын болдың ба? Ия, амал не? Бәрбір ертең жұмыс жоқ. Түсінікті ендеше жолдан тастай кет. Ия, Дамиржан екеуіміз үйімізді жөндей берейік. Дамиржан екеуің... Ия. Қайырлы кеш, Мадина. Қайырлы кеш, Ануар. Бүгін ерекше сұлусыз. Рахмет. Мына костюміңіз жақсы жарасады деп кім айтып еді? Айтыңызшы. Айтқан. Мамам айтқан. Қалжың. Мынау сізге. Рахмет. Жүріңіз. Бұл жерде билеуге бола мекен? Әрине болады. Біраз қызған соң бидің неше түрін көрсетеді. Ануар, досым ау. Ассаламу алейкум. Қалғалай, Мамет. Рахмет, рахмет, жақсы. Сәлематсыз ба? Сәлематсыз ба? Неткен сұлу бикеш. Мадина. Мадина, мына жігіт Мамет, досым. Өте жақсы. Демалыстарыңыз қалай? Бәрі тамаша. Даяшы келді ме? Мұнда ең тәуірін әкеліңдер. Бал жылдам. Бір нәрсе керек болса, айт досым, бәрін жасаймыз. Мүмкін басқа залға отырарсыздар. Рахмет, Мамет. Бәрі жақсы, тамаша. Мазаларыңыз да алмайын ендіше. Досым дедіңіз бе? Ия, бір-бірімізді жақсы білеміз. Жұмысыңызда қандай жаңалықтар бар? Еш қандай. Бұрынғы қалпы. Замираның қалы қалай? Жалпы өз не істейді? Замира ма? Ал оны қайтейін деп едіңіз? Жай сұрағаным ғой. Немене, бірдеңе болды ма? Жоқ. Жарайт, мен кетейін. Кеш боп қалды. Фильмді қазақ тіліне аударған Хабар агенттігі 2013 жыл. Жарко, я не могу напиться, мне не хватает, я не могу проститься ни на миг. Хочу менять около тебя, мир зеленее, около тебя, солнце теплее, около тебя, я понимаю, что счастье.